بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб вагӀза буго гӀакъикъалъул хӀакъалъулъ. Щиб жо кколеб гӀакъикъ? Лъида гъоб хъвезе кколеб? Кин гъоб хъвезе кколеб? سن لمن تلزمه نفقة فرعه. Суннатаб буго цинги жиндир лъималазе нафакъа кьезе кколев чиясе, ай, эмен, эмен гьечӀони кӀудияв эмен, хьихьизе кколев чиясе суннатаб буго, أن يعق، أي يذبح, жинца хъвезе, عن ابنه, жиндир вас лъимералдасан, شاتين, кӀиго гӀиялъа жо. وتحصل أصل السنة بشاة, цо хъун тананиги суннаталъул аслу тӀубазеги тӀубала. КӀиго хъунани камилаб буго. وأن يذبح عن البنت, яс лъимералдасан хъвезе суннатаб буго, شاة, цо гӀиялъа жо. ولا يفوت ذلك العق, гьадаб гӀакъикъ хъвей борчӀуларо, ولو مات الولد قبل البلوغ, балугълъизегӀан цебе гьадаб лъимер хвананиги. Балугъалде щвезегӀан гьадаб лъимер хвананиги, шаргӀалъ гьав инсудаса, гъов хьихьизе кколев вукӀарав чиясдаса тӀалаб гьабула гъоб лъимералдаса гӀакъикъ хъвезе. فإذا بلغ, лъимер балугъалде бахараб мехалъ, سقط ذبحها عن الأصل. Ав инсудасан, гъо лъимер хьихьизе кколев чиясдасан, гъо лъимер хьихьи тӀаса кколей гӀадин, доб гъосдаса гӀакъикъ хъвейги тӀаса ккола. وسن له, амма дов балугъалде вахун вугелъул, досие жиндиего суннатаб буго жиндасанго гӀакъикъ хъвезе. БичӀчӀулеб буго гьечӀи? وهي, гьадаб гӀакъикъ, гьелъеца хӀакъикъатищ гъолда абулеб? ГӀарабалъ гӀакъикъ абулеб буго, хӀакъикъат, хӀакъикъат. كالأضحية في جميع أحكامها وشروطها. Гьеб къурбаналда релълъарал руго гьелъул киналниги ахӀкамалги шурутӀалги. Цинги чан сон бараб жо букӀин кколеб, кинаб жо хъвезе кколеб. Цинги гьадаб къурбаналда релълъараб буго алъул киналниги хӀукмабиги шартӀалги гӀакъикъалъул. Ца хисараб букӀин ккей, лъагӀел бараб. Цинги хӀалакъаб унтараб гьечӀеб сахаб гьан бугеб букӀин. Гъобго хӀалалъ цинги цо гӀиялъа жо, цо цӀел жо, цо ясдасан, хӀайван анкьго ясдасан, хӀайван варани, гьадинаб къурбаналда релълъарал руго цинги дол гӀакъикъалъул хӀукмабиги, цинги долъул шурутӀалги. НагӀам, киниги, لا يجب التصدق بنيء لحمها. Доб къурбаналъул гӀадин, гӀатӀгого гьан садакъада кьезе аб гӀакъикъалъул тӀалъуларо. بل يسن إعطاء رجلها إلى أصل الفخذ للقابلة. Цинги ратӀа кьезе сунналъула чӀарахъаналъе. نيئة, гӀатӀгого. والأفضل, бищун лъикӀаб, бищун хирияб къагӀида буго, ذبحها, доб гӀакъикъ хъвезе, عند طلوع الشمس, цинги бакъ баккун хадув, وأن يقول عند ذبحها, хъолеб мехалъ абизеги: بسم الله والله أكبر، اللهم لك وإليك، هذه عقيقة فلان. Бисмиллагь, Аллагьу акбаргиха, хадуб дугӀаха: Аллагь БетӀергьан, дица дуе гӀолон, дуде гӀагарлъи тӀалаб гьабун, хъолеб буго гьаб гӀакъикъ пуланав чиясдасан, пуланав лъимералдасан абун. Гьединго суннатаб буго, وأن لا يكسر عظمها, доб гӀакъикъалъул ракьа лага бекунгутӀизе, بل يقطع أجزاؤها من المفاصل, бищулеб бакӀалдаса бищун батӀа гьабизе, беккичӀого. Гьеб суннатаб буго. فإن كسر عظم, бекканани, لم يكره, карагьатаб гьечӀо, къварилъи гьечӀо. Суннатаб гъодин буго, кинниги бекканани къварилъи гьечӀо. Карагьатабцин гьечӀо. Кидалха хъвезе бугецинги? وأن تذبح في يوم سابع من ولادته. Лъимер гьабун, анкьабилеб къоялъ хъвезе суннатаб буго гӀакъикъ. وأن يحلق رأسه فيه بعد ذبحها. Гьадаб гӀакъикъ хъуралдаса хадув, гьадаб анкьабилеб къоялъ, гьадаб лъимералдул бетӀер кӀвазеги суннатаб буго. وأن يتصدق بزينة شعره ذهبا إن وجد وسهل له دفعه، وإلا ففضة. Жиндир хӀалги кӀванани, кьезе ресги кканани, ва бетӀер кӀвараб расги цӀан, цӀан батараб гарам рикӀкӀун, меседалдаги сверизабун, садакъаде кьезе суннатаб буго. Масала, 2 грамм гъоб расуда батанани, цинги 7000 гъурущ меседалъул граммалъ батанани, 14000 гъурущ кьезеха садакъаде. وإلا, гъодин меседалъул хӀисаб гьабун бажаричӀонани, ففضة, серебро, гӀарцул хӀисаб гьабунги бегьула. Серебро учузабулъуха. Цинги сереброялъул къимат дида лъалароха, цинги гъоб грамм, чан грамм батани, аб граммалъул сереброялъул багьаги, гӀарцул багьаги гьабун, цинги гъолдеги буссинабун эдинги бегьула. Меседалалъун лъикӀаб буго, гӀарцудалъунги сереброялалъунги бегьула, гуриха. وأن يسمي فيه، أي في السابع أو في يوم الولادة. ЦӀар лъезеги суннатаб буго гьагъабго анкьабилеб къоялъ, яги абулеб буго гьабураб къоялъ. ГӀалимзабаз абула, доб цӀар анкьабилеб къоялъ лъунаниги яги цоги къоялъ лъунаниги, доб лъимер гьабурабго къваррабгӀан хехго, хӀатта жегицин доб лъимер аб эбелалда кодоб кьечӀого, доба врачазда кодоб букӀагогицин, дой цо сестраялда абун яги цо жанив виччазавун гьедулда абун, доб гӀинзуни, кваранаб гӀинзуни как ахӀи, квер гӀинзуни къамат гьабейила долъул. ШайтӀаналъул пуялдаса цебе Аллагьасул ахӀи лъимералъул гӀинзунибе цебе ккезе букӀине. Дагу ахӀизе кколеб жо гурелъул, как ахӀулеб къагӀида нилъеда лъала: Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, рикӀкӀинеха. Лъаларе, чи вугони дова врач гьечӀого, сестра йигони гъола лъалечӀун, хъвазе хъван кьелин ма аб жо, лъимералъул гӀинала жани цӀали аб жо. Как ахӀиялъул, къамат гьабиялъул рагӀаби гуриха. ويسن, суннатаб буго, تحسين الاسم, цӀар исламияб, берцинаб лъезе. وأحبها أي الأسماء إلى الله تعالى, гьел цӀаразул бищун Аллагьасе бокьулеб цӀар ГӀабдуллагь. ГӀабдуллагь буго. فعبد الرحمن, цинги хадуб ГӀабдуррахӀман буго. Бищун бокьулеб ГӀабдуллагь, хадуб ГӀабдуррахӀман. ولا تكره التسمية باسم نبي أو اسم ملك. Цинги аварагасул яги малаикасул цӀар лъезе карагьатабги гьечӀо. Жабраил, Микаил абун букӀунарищха малаикзабазул цӀарал? Цинги НухӀ, Адамил абун аварагзабазулги рукӀуна гурищха? Дол аварагзабазул яги малаикзабазул цӀар лъезе карагьатаб гьечӀо, бегьунгутӀи гьечӀо. БегьунгутӀи гьечӀила уже лъикӀ кьолев? ЛъечӀони лъикӀаб бугила уже кьолечӀи? بل جاء في التسمية, амма аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀарал хӀадисал руго, лъимералда цӀар بمحمد, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад абураб цӀар лъеялъул хӀакъалъулъ, فضائل علية. Цинги гӀемерал кутакалъунги хиралъаби рицана МухӀаммад цӀар лъеялъул. قال بعض الحفاظ وأصحها، أي أقربها للصحة. Гьезда гъорлъа бищун достоверный гӀадинаб ккола: من ولد له مولود فسماه محمدا. Щив чи вугониги жиндие лъимер, вас гьавун, жинца гьев васасда цӀарги МухӀаммад лъун, حبا لي وتبركا باسمي, дун вокьиялъ дир цӀаралдалъун баракат тӀалаб гьабун. Дир цӀар лъунани, كان هو ومولوده في الجنة. Гьевги, гьесда цӀар лъурав эменги, гьес цӀар лъурав васги, МухӀаммад абураб цӀар лъурав кӀиявго алжаналда вукӀине вуго. وعنه صلى الله عليه وسلم, цойги аварагасдасан бицана гьадинаб хӀадис: من كان له ذو بطن فاجمع أن يسميه محمدا. Хъизан лъимада йигеб заманаялъ, цинги дуца ният гьабе, вас гьавунани, гьаб лъимералда цӀар МухӀаммад лъела абун. رزقه الله تعالى غلاما, Аллагьас гьесие вас ризкъилъун кьела. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما, Ибну ГӀаббасидасан бицана: من ولد له ثلاثة أولاد ولم يسم أحدهم محمدا فقد جفاني. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жиндие лъабго васги гьавун, лъабасулго цонигиясда жиндир цӀар лъечӀони, гьев чи жинда гьоркьоблъи хвезабурав чи вугил абунила аварагас. Гьев чи жиндир адаб танил. إذا كان يوم القيامة نادى مناد. Къиямасеб къоялъ Аллагьасул рахъалдасан ахӀулеб рагӀула: «يا محمد، قم فادخل الجنة بغير حساب». Я МухӀаммад, вахъа тӀаде, алжаналде лъугьа хӀисаб гьечӀого абун. فيقوم كل من كان اسمه يتوهم أن نداء له. Цинги жинда абулеб бугилан ккун, МухӀаммад абун цӀар бугевщинав чи вахъун вачӀуна. فلكرامة محمد لا يمنعون. Цинги аварагасул саллаллагьу хӀурматалъе гӀоло эл алжаналде ине укъуларо. Чан тола. وحين ولد المولود, лъимер гьабураб мехалъ, يؤذن في أذنه اليمنى, кваранаб гӀинзунибе как ахӀила. ويقرأ فيها: وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Цинги гьалаб «وإني أعيذها بك» абун гьаб цӀалараб аят, гьаб аятги цӀалила кваранаб гӀинзубе. ويقرأ الإخلاص, Къулгьуги цӀалила. Как ахӀана, «وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم» абураб аят цӀалана, хадуб Къулгьу цӀалана. ويقام في أذنه اليسرى. Цинги квегӀаб гӀинзунибе къаматги гьабила. ويحنكه صالح بتمر. Гьеб гьабураб лъимералъул кӀалдиб чамасдак лъухьила лъикӀав чияс. فإن لم يوجد, чамасдак щвечӀони, فبحلو, цо бокьараб гьуинлъи лъухьила. يسن الختن, суннат гьабизе, суннат гьабуго, في ثامن يوم الولادة, лъимер гьабун микьабилеб къоялъ. إن أطاق له المولود, цинги гъоб лъимералда гъоб хӀехьезе кӀолеб бугонани, микьабилеб къоялъ. Цинги яс лъимер, вас лъимер батӀалъи гьечӀилаха. КӀиязего бугила суннат гьабизе лъикӀабха. Цинги нилъер аниб лъун хъвалев вуго Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирил тӀехь буго аб. Нилъер аниб Дагъистаналда уже ясазул суннат гьаби рехун толеб бугилаха гӀадамаца. Но это нехорошо илан абулеб хас. Цинги доб киса бачӀараб жоха суннат гьаби. وأصل ذلك, элъе аслу, على ما حكي أن سارة زوجة سيدنا إبراهيم على سيدنا محمد وعليه الصلاة والسلام, нилъер Ибрагьим аварагасул чӀужу Сарат, Сарат абурай чӀужу Ибрагьим аварагасул. أغضبتها هاجر جاريتها التي وهبها لها ملك الشام. في قصة. Доб Шамалъул ханас долъие кьурай гъараваш йикӀана Гьажар абун. Цо нухалъ дой гъаравашалъ алъул ццин бахъинабуна Саратил, Гьажарица. فحلفت سارة لتقطعن عضوين منها. Цин гъо ццин бахъинабураб мехалъ, гьедана гъой, жинца гьелъул кӀиго бакӀ къотӀичӀого теларилан. КӀиго лага. فأمرها سيد إبراهيم بقطع بعض بظرها وتثقيب أذنها لتبر يمينها، ففعلت. Цинги Ибрагьим аварагас гъолъул гъоб гьеди хвечӀого букӀине, гъолда малъана гӀин бортлъун гьанисаб лага гьебги тӀинабе, кӀиликӀбазе гӀин бортлъиха. Цинги сунатги гьабе. Гьеб кӀиябго бакӀ тӀаса инабе, мун гьеб гьедиялдаса хвасарлъизе йикӀине абун. Гьениса бачӀараб жо бугелха гьеб. ووهبتها له, цинги гъолъ, гъой, цинги асие, Ибрагьимие кьунилаха гъой Гьажар. فهي أم إسماعيل أبي العرب, гӀарабазул эмен жинда абулев ИсмагӀил аварагасул эбел ккола гъай, Гьажар. جد نبينا محمد, нилъер МухӀаммад аварагасул кӀудияв эменлъун кколев ИсмагӀил. فشرعا شعارين في هذه الملة الإسلامية العلياء. Гьедин, гьаб тӀадегӀанаб исламияб бацӀцӀадаб диналда жани, цинги бусурбабазе гӀаламатлъун гьабуна, гьеле гьеб суннат гьабиги, цинги гъол руччабазе гъол гӀундул ролъиги. Аллагьас баракат бугеб наслу кьегиха. Цо лъималазул хӀакъалъ, гьал лъималазе тарбия, воспитание нилъер лъикӀ гьечӀо ахир заманалъ. ЦӀакъ кӀвар бугеб жоги бугебха. Нилъер лъималги квеша-квеша пишаби ишалде ругьунлъулел руго. Цинги рокъоб къватӀибги, школалдаги, доба гьанибги, гьаб наркотика анашалда хурхарал жалазде нилъер лъимал ругьунлъулел руго. Гьалъул тайпаби гьаниб чанго батӀияб цӀар бугел жал рагӀула гъол, бухӀулел, цӀункӀулел, кӀалди рехулел, магӀазухъе балеб, мацӀалда гъоркь кколел, чанго батӀиял жалха. Цинги гьел риччизеги, кодо щвезеги жакъа къоялъ щибни проблемаги гьечӀеб, гьеб жоялде шагьаралдаса эхеде унтиги бачӀунеб буго, нилъер лъималги гьеб жоялде ругьунлъулел руго. Ругьунлъун хадув, гьеб жо тезеги кӀоларо, гьелъул последствияги цӀакъ квешаб букӀуна. Хадув лечить гьаризе кӀолареб бакӀалде гьел лъималги ккола, хадуб умумуца бетӀер кквезе кколаха. Гьел лъималазда хадуб хал ккве, проверка гьабе. Цинги цо-цояз абула, гъобила цинги биччизе гьукъейила, цинги щибали, цинги гӀадлу гьабейила биччулел, кьолел чагӀазе гъоб гьукъейила. Цо СагӀид Афандияс абулеб рагӀун букӀана дидаха. Къуддиса сирругьу, записалдаги буго гъосул гъоб, гӀаракъи гьекъолеб жо лъугӀизабелъул абураб мехалъ, нилъеца гьекъечӀо тейилаха, бичуларел гури гъоз гъоб. Гъоб гьекъезе бегьунгутӀи бичӀчӀизабейила лъимал ругеса нахъе. Цинги гьекъолев чи гьечӀони, бичулев чи вукӀунарелъулха. Босулев чи гьечӀони, лъие бичилев гъов? КӀиабизеги, муфти АхӀмад Афандияс абулеб рагӀана дида, гъоб гӀадлу гьабейилан абун рукӀунила нилъха. Гъоб лъималаца нилъеца загьру толарила. загьру цебе букӀаниги, цинги нус цебе букӀаниги, цӀа цебе букӀаниги, гъоб лъимералда гъоб жо кваназе бегьулареб, квер хъвазе бегьулареб, аскӀоб къазе бегьулареб жо бичӀчӀизабун бугеса нахъе, цебе букӀаниги хӀалтӀизабуларила гъоб лъималаца. Гьагъадинаб воспитание кьейилаха лъималазе, воспитание, щиб жо бегьулеб, щиб жо бегьулареб, сундалъул кинаб зарал бугеб, гъолъул квешлъи бичӀчӀизабейилаха лъимада. Гьеб мехалъ кколарила гъов лъицани гьукъизе. Жибго тӀагӀун унела гъов. Гьале гьагъадинан гьаб жолъул зарал, цинги мадрасалде рехун, школалде рехун течӀого, умумул нилъеца тӀалаб гьабизе ккола нилъер лъималазул. Нилъер лъималазул ургъел лъицаниги гьабуларо. Цинги школалъул лъимал рукӀунаро, мадрасалъул лъимал рукӀунаро, лъимал рукӀуна, цинги эбел-инсул рукӀуна лъимал. Я хӀукуматалъе, я цогидазе нилъер лъималазул ургъел букӀунаро нилъер гӀадин. Цинги цояб рахъалъан доб тӀагӀинабизе хӀалтӀулел ругин кканиги, цойги рахъалъан, нилъеда лъалареб рахъалъан распространять гьабизе хӀалтӀулел рукӀуна гъол. Эбги лъала нилъеда. Цинги гьелъ нилъерго лъималазул тӀалаб-агъаз гьабе, воспитание кье, лъикӀ-квешу бичӀчӀизе гьабе. Аллагьас цӀунаги гьединал квешал пишабаздаса. Аллагьас Бичизабун цӀанани цӀикӀкӀинарищ гъов цо дагьаб? Цинги бичизабун цӀанани лъикӀ букӀина. Бакъвазабун цӀанани бегьила. Даб цӀикӀкӀун чватинса жо абун гьабунагӀан лъикӀаб буго. ГӀарац кьезе кколел чагӀи батӀаго мискин-пакъирал гуреха. Аб закат гӀадин, сахӀ гӀадин, именно мискин-пакъиризе кьезе кколеб жо гуро. Садакъаха. Садакъаха. Бокьарав чиясе кьезе бегьулеб жо. Унха гъоб бетӀер кӀвай батӀалъи гьечӀоха, гьанир рехсон гьечӀоха, бичизабун кӀваларищха, обычно бичизабун кӀвалеб батлъи гъоби гьаб букӀине цинги. Гьебмехалъ гъоб цӀазеги цӀан, цинги бокьани бакъвазегӀан те, бокьани бичунго кӀван кье, бокьухъе гьабе, цинги цӀикӀкӀун иналъул зарал бугеб жо гуро гъоб, гъолдаси дагьаб, граммаласи дагьаб цӀикӀкӀун ккани къварилъи букӀун жо гуро гъоб. Ну, минимум гъодигӀан къадар гъоб суннатаб жоха. Цинги гъолъ жакъа нилъеца гъоб гӀакъикъ рукӀунарищха нилъ? Гьанже хвараб мехалъ, ортула гъов хварав чиясда гӀакъикъ хъвезе. Жакъа нилъ чӀаго ругелъул, нилъеца хасалихъе ккола жо, лъагӀалида жаниб чанцӀуго рокъоб гьан букӀине жо ккола. Цинги, цин жиндасан, цин хъизаналдасан, цин лъималас иргадан ниятги гьабун, хъвечӀо хутӀун батани, гӀакъикъ хъун тӀубазабеха чӀаго рукӀаго. Ошай хвезегӀан толе гӀакъикъ хъвезе. Хун кколеб жо иш гъо. Гъоб гӀакъикъалъул магӀна хвезабулеб нилъеца, хисизабулеб нилъеца, гӀадаталде сверизабулеб нилъеца. Гъоб лъикӀ гьечӀо. Лъимер гьабураб мехалъ хъве гӀакъикъ. Рес ккечӀо, яги кӀочон тун батана, яги цебе дин бичӀчӀулареб заман букӀана, гъолъул пичӀбакъ лъалареб, жакъа бичӀчӀун буго хъве. Балугъалде щвезегӀан. Эбел-инсуца хъве гъолдаса щун хадув, жодоцаго гьабе гӀамал. Цинги вакил гьабизе ккела гъов, цогияс хъвелеб бугони, балугъалде щун хадув. ТӀада жо сахӀ гьадинаб, ва лъималаз вакил гьабизе кколароха. Хъизан лъимал вакил гьабизе кколаро, гьадинги тӀада булъул бахъизеха. А гъоб суннатаб жо, гӀакъикъ гӀадинаб, къурбан гӀадинаб, гъолъие вакиллъи къурун. Балугъалде щун хадув, гъолас хъолеб бугони, гъол лъимералъе вакил гьабизе ккола, я лъимерал жинца хъвезе ккола. Ассаламу гӀалайкум.